Die Ruinen sichern. Mach ma. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Braucht ein Stöckchen. Was ich immer. Hat er das gesehen? Mitten in die Schnauze geworfen. Hallo, Freunde. Pass auf, sie reißen da drüben. Oh Gott. Das Zielsystem ist für den Arsch. Das ist lieber gut. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? All airborne units. Enemy radio traffic is heavy. Zerstöre die Funkantenne. All units to locate and Wo stehen die? sabotage any and all enemy communications equipment. Let's play hell with these Nazis. Ready, Travers? Da haben sie wieder so ein blödes MG-Nest. Aber die sprengen wir. Hört das? Jetzt saust der irgendwo da hinten rum. So, warte mal. Granate, glaub ich, hab ich nicht. Oh, wieder. Ich bin gleich im Arsch. Come on, Travis, let's go! Let's move! I got the weapon behind you! Jetzt kann die. Moment, Munition brauch ich ja. Heilung brauch ich. Ganz dringend. Habt ihr was? Haben wir eine Flinte? Die brauch ich nicht. Wobei, warte mal. Die Flinte könnte man vielleicht. Ach so, grad gegen die gerannt. Die wollt ich mer. Scheiße, Eigentor. Oh Gott, wie. Da rennt die gar nicht aus. Sie rennen die auch vor der Nosen rum. Alter. Toll. War der Feind von hinten. Okay, Leit. Gleich nochmal. Ich glaub, der Schwierigkeitsgrad hat gut in sich. Die machen keine Gefangenen. Hey, eine bewegte Landung. So, da gibt's ein bissel Munition. Lob ich mir. Und ich glaub, wir müssen die ganze Sache ein bissel taktisch angehen. All airborne units. Enemy radio traffic is heavy. Command has instructed all units to locate and sabotage any and all enemy communications equipment. Man müsste grad mal treffen, gell? Dann wird die ganze Sache ein bissel einfacher. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Da ist er. Der Lümmel. Rennen wir noch, wir stürmen. Den hab ich ihm. Granate gefällig? Ja, sehr schön. Stehen meistens auch grad blöd in der Gegend rum. Pass auf, da war noch eine Heilung. Wie schaut's denn aus am Hund? Ja, jetzt aber. So, jetzt kommt wieder die Katastrophe. Ja, Mann, in den Arsch. Und der sitzt jetzt, wo sitzt denn der? Irgendwo da drum, gell? Man sieht ihn grad nicht. Jawohl, ich hab ihn. Ja, da oben. Auf ihn müssen wir. Jetzt, wenn ich da vier mehr schieß, dann knallt er mich ab, hä? Pass auf, da drum. Und den hab ich gerochen. Ja, Bub, wie schaut's denn aus? Kommt das einmal? Die lassen mich den ganzen Krampf machen. Jetzt, wenn ich da aufstürm, was sagt denn dann? Da, Mann, bin ich hin. Der springt a bissel. Oh, Granate. Lübber gut. Do ward mer fascht die Hosn davon geflogen. Travers, I'm moving up. I need three on the right. Shut up and fight! Come on, Travers! So, jetzt mache mer wieder die Granatennummer. Aber hallo. Wobei, die Entfernung triffst du besser. So, den hat er überrennt. Im wahrsten Sinne. Also, wart einmal. Der Funkmasten, der steht dort oben. Und da muss ich jetzt wahrscheinlich durch. Ach so, wo ist sie? Ja gut, der Funkturm hat den Abflug gemacht. Travers, come and open this gate! Wo sagt er denn? Gibt en Checkpoint. Wär mer ganz recht. Travers, look for radio equipment. If you see any, shoot. So, wart einmal, haben wir gleich. Ausräuchern. Hält das? So, den Funkverkehr haben wir sabotiert. General Clark has sent a demo team up from the beaches. Rendezvous with the friendlies near the amphitheater. Sprengkommando. Wo sind die sei? Der will wieder umsausen. Geh wieder raus, nicht, oder? Scheiße. Der wieder dort durchtigern. Da drunten hat noch ein Medikit gegeben. Brauchst aber grad nicht. Erstaunlicherweise. Weil meistens sind sie ja Mangelware. Da liegt auch ein Schuh. Luxus. Schau mal, ha? Das ist umständlich. So, pass auf. Das Sprengkommando. So, da gibt noch die Heilung, die ich nicht brauch. Aha, da sind sie.